Lil Moris inn forme par enn seri volkan. Bann aksion meteo inn kre enn zoli ti lil avek enn abita dwazo rar. Kouma nou dodo. Apre devlopman komers maritim dan Losean Indien, plizier navir inn akoste Moris pou diferan rezon. Kouma bann Arab, Olande, Franse ek Angle. Pou devlopman nou ti lil, bann Franse inn amenn esklav depi diferan pei kouma Lafrik, ek bann travayer sorti depi Lazi. Apre abolision esklavaz, bann Angle inn amenn travayer depi diferan rezion Lenn. Vwala kifer Moris inn peple ar diferan dimoun de diferan kiltir e relizion. Lil Moris inn aksed a so lindepandans an 1968. Pei la inn adopte enn sistem konstitisionel ibrid kot lalwa franse e angle koexiste. Nou pei, de par so konstitision, inn res enn pei demokratik kot so gouvernman inn swazi par lavwa di pep. Lekonomi morisien, tranzision de lil sikriyer a lil de savwar. Enn tranzision ekonomik kot lepei transand enn ekonomi primer e segonder pou vinn ver enn lekonomi tersier. Avek dir laber e bann zefor san relas, lespri de sakrifis e determinasion, bann labourer, artizan e bann lezot travayer inn reisi fer sa lil la prospere, kot bann diferan group etnik e relizie koexiste pasifikman e partaz frwi progre ekonomik. Azordi, dan larezion afrikenn, Lil Moris inn vinn enn model dexanp de devlopman e de progre ekonomik. Me avek laglobalizasion e lavennman di progre ekonomik e di materialism, ena enn gran risk ki nou gagn enn erozion de bann valer ki kapav aport enn disfonksionnman de nou sosiete. Nou remarke ki ena mwins de spiritialite parmi nou e letan inn arive pou fer enn retour ver le valer dantan. Larelizion so plas dan Moris li indeniab, me so konstitision protez laliberte de konsians e donn laliberte a sak dimoun de pratike sa relizion dan enn respe mitiel. ॐ सङ्गच्छध्वं संवदध्वं सं वो मनांसि जानताम्। देवा भागं यथा पूर्वे सञ्जानाना उपासते। Ce verset vient du Rig Veda, la dernière partie qui parle de l'unité. L'unité entre nos pensées, nos paroles et nos actions, nos pratiques, et l'unité qui découle aussi quand la vision de tout un chacun va vers l'esprit de la fraternité, de l'amour et de l'amitié. Moris, enn lil paradiziak. Enn karfour de tou bann relizion e kiltir. Avek nou listwar, Lil Moris inn gagn enn eritaz kiltirel ris, kot lakoexistans de plizier relizion fasonn lidantite sa pei la. Kiltir morisien dan so diversite, li enn melanz de bann inflians ki sorti Lerop, Lafrik ek Lazi. Avek plis ki 1.2 milion de Morisien, lapopilasion linn res inkrwayableman divers an se ki konsern bann kiltir, bann lie dorizinn, bann diferan lang e bann relizion ki zot pratike. Parmi nou trouv le indou. Lindouism, tamoul, telegou e marathi form relizion ki plis pratike par bann krwayan e pratikan dan Moris. Enn gran mazorite bann Indou ti bann desandan labourer ki vinn Moris par bann Britanik sou zot regn kolonial pou labour bann san de kann apre labolision de lesklavaz. Plizier tanp indou, Shivala, Kovil, ki inn konstrir dan Moris pou servi kouma enn sant de priyer pou lakominote afin ki zot kapav rasanble e selebre zot fet reliziez. Ganga Talao, ki trouv dan Gran Basin, li konsidere kouma enn lak sakre. Bann Indou al fer zot pelerinaz dan sa lak sin la a lokazion de lafet di Mahashivratri dan Moris. Apre nou ena le kristianism, deziem relizion dan Moris, ki'nn introdwi dan lil par bann Olande pandan faz kolonizasion an 1638. Legliz ki pli ansienn dan Moris, se Sin Franswa d'Asiz, ki'nn konstrir an 1756 par laros bazalt. Apre nou trouv lislam. Bann zouvrie ki'nn vinn Moris sou kontra inn osi amenn lislam kouma zot relizion. Se bann dimoun ki oriziner de bann rezion di Gujarat, Pondichéry e Bengal dan Lenn. Ti ena osi bann ris marsan indien ki amenn lekomers dan Moris e zot inn egalman kontribie a lapropagasion de lislam. Enn fe mwin koni, bann Arab mizilman ti bann premie ki'nn dekouver lil Moris e ti baptiz lil Dina Arobi. Laplipar bann mizilman dan Moris idantifie zot o group sounit. Bann mizilman osi familie avek lalang ourdou, gujarati, le bhojpuri e larabik. Moske ki trouv dan Camp des Lascars ti konstrir an 1805 e ti lapremier moske dan Moris. Azordi, nou idantifie sa moske la Al-Aqsa. Juma Moske, ki trouv dan Port Louis, ti konstrir dan bann lane 1850. E so konstriksion se enn bann sedev darkitektir a Moris. Apre nou trouv le boudism. Mwins ki 1 % de lapopilasion morisienn pratik le boudism. Sa relizion la inn introdwi prinsipalman par de migran dorizinn sinwaz a Moris o debi di 19em siek. Larelizion boudis tir so bann prinsip de bann ansegnman di Bouda Gautama depi Lenn. De gran lekol di boudism existe, nou apel zot la Theravada e le Mahayana. Le Dharmarakshita Mahayana Buddhist Center ki trouv a Quatre Bornes res enn bann sant kominoter ki pli inportan pou bann boudis morisien. Apre nou ena osi lafwa Baha'i. Lafwa Baha'i, ki'nn osi bien swivi par enn bon nonb de personn a Moris. Sa relizion la inn fonde par Bahaoullah. Me lafwa Baha'i, li res le pli zenn parmi bann relizion indepandan dan lemond antie. Sa relizion la inn koumans rasanble bann adep dan Moris otour lane 1953 e zot proklam enn mesaz iniversel ki ena enn linportans primordial akoz limanite li enn sel ras e ki so linifikasion amenn enn sosiete mondial ini. Lasanble Spiritiel Nasional bann Baha'i dan Moris ena so siez dan Port Louis. Bann lezot relizion kouma le konfisianism, le taoism, le zidaism, le sikism e le jainism osi pratike dan Moris. Lakoexistans de tout le relizion a Moris inn aport enn seri de rit e ritiel ki onore par bann devo. Lil Moris temwagn a no zour lexistans de bann legliz, tanp kretien, shivala indou, moske mizilman, kovil tamoul, pagod boudis. Parmi bann rit e ritiel ki dekoul de sa bann gran relizion pratike a Moris la, nou trouv enn seri de fet reliziez parmi le Kavadi, la fête du printemps, la Mahashivratri, Ugadi, Ganesh Chaturthi, le Diwali, l'Eid ul-Fitr, Holi, L'Assomption, Jacques Désiré Laval, Ganga Asnan, la Pâque, fête des morts, la fête de Noël, le Gun, l'Eid ul-Adha, la marche sur le feu, le Hajj, le pèlerinage des musulmans à la Mecque. An armoni, sak devo pratik so rit e ritiel avek respe mitiel de lot. Bann fet reliziez aport enn lespri de partaz avek lezot kominote. E se sa labaz de nou tisi sosial, akoz lasazes an provenans de sak relizion, li aport le frwi de lape e de la koezion sosial. L'amour du prochain est au cœur du message de Jésus dans les évangiles. Aimer son prochain, c'est le chemin vers la paix. Le psaume 133 nous dit combien il est bon et agréable de vivre dans l'unité. L'unité du genre humain est au centre de la philosophie de la foi bahaï. Selon les écrits bahaï, nous disons que la terre est un seul pays et tous les hommes en sont les citoyens. உரத்தார்க்கும் சேயோன் தன் பூங்கழல்கள் வெல்க. Siva, li pa get zis so bann devo. Pourartar ve dir bann dimoun ki pa krwar dan li. Tou limanite pou bann la osi limem, li Bondie. சர்வமுதானே நவாய வரு வாணிநாத்மபவனீஸ்வரனே சரணம்பு வேரேதன். Ve dir, dapre lapriyer, nou pe pres larmoni, linite e lafraternite pou tou dimoun a Lil Moris. Indouism, tamoul, katolisism, islam, boudism, bahaï, tous form parti dan lespas relizie e kiltirel morisien. Kan nou koz nou prosin, kan nou koz ki manier nou bizin ed lezot, kouma nou viv dan larmoni. Anfet, tou seki nou ti a kontan ki lezot fer pou nou, se a nou pou fer sa avan pou lezot, parski se enn lalwa. Alor, kan nou ed dimoun, nou pa bizin gete kisannla nou pe ede, kouma li apele. Kan nou ed dimoun, nou ed li parski li enn imin, nou ed li parski li enn zanfan Bondie. Ki dan nou relizion ou dan nou lekol, depi nou lanfans, nou finn aple a viv avek tou kamarad de diferan orizon, san baryer, kouler, ras ek klas. Ti swete pou bann zenn dozordwi viv sa moman ki mwa mo viv kan mo ti tre zenn. Mo koz lor Diwali, enn fet ki nou ti pe atann depi lontan e nou pran nou ti panie ek nou frer ser, nou al partaz gato antie vilaz. E pou bann fet Eid, par exanp, nou atann nou bann kamarad mizilman vinn lakaz avek zot vermisel. E sa, ti enn gran, enn gran zafer pou nou. Right? Kan enn bebe ne dan katolik, nou ti pe atann sa draze la rant lakaz, nou partaze lakaz par lakaz. Kan nou ti ena enn premie kominion dan katolik, nou atann sa briyos la avek gran plezir. Ki li Diwali, ki li Eid, ki li Pak, ki li fet di printan, ki li Noel ou Nouvel An, partaz form parti nou kiltir pou amenn lamour, lamitie, konpreansion ek konpasion. Kiltir morisien finn fasone par diferan orizinn nou bann anset. Mo res dan kartie pre kot Kan Laskar, Lari Mal. Nou batiman ki ti servi kouma magazin e abitasion, nou kraze net. Erezman, ena enn inkoni, mo pa kone enn mizilman oubien enn kretien. Li vinn sers nou, li vinn ed nou pou travers lari, pou al lot kote lari. E kan nou ti pe res Benares, dan lesid, nou ti ena bann vwazin, nou ti viv an fami, nou ti manze, bwar ansam, kan ena laniverser, enn lamor, enn lanterman. Si par exanp, nou ena enn maryaz, nou ena lame al mont latant. Si ena enn lamor, nou vini pou partaz, donn lame partaze, bann bwar, manze. Sa finn amenn enn idantite morisien. Ki li dan nou manze, nou literatir, vestimanter, mem nou lamizik sega dorizinn Wolof, zordi li nou lamizik nasional e tou Morisien kontan pik so ti sega. Dan lepase, nou bann gran personn finn kiltiv sa valer la, e nou finn viv avek sa valer la. Mwa, personelman, mo'nn veki sa bann lexperyans la. Mo vwazin, enn mizilman, akote, enn lot mizilman, me selman sa respe ki nou ti ena pou nou bann vwazin, sa respe ki nou ti ena pou nou kamarad, pou nou pros, pou nou fami, sa ti extraordiner. Mo vwazin ti mizilman, li vinn lamezon, familie avek mo mama, avek mo papa, aka, ki ou'nn kwi la, kari pwason, pou asize pou manz ansam. Lepok lontan, li ti bizin re-retourne. Re-retourne parski ti ena boukou de valer, boukou de moral, ki dan sosiete, ki dan baika, ki dan moske, ki dan legliz, ti aport sa lantant, viv kom enn sel lepep, enn sel nasion. Dan linite, nou a. Pandan Zwe de Zil 2019, nou drapo ti flote, nou lizie ti sintiye, nou leker ti bate. Moris ti gagne e nou ti kriye ale Moris. Dan linite, enn sel lavwa. Assalamu alaikum. Le dialogue interreligieux a toujours occupé une place importante au sein de l'islam. Dieu a voulu que nous soyons différents et dans le Coran, à la sourate 49, verset 13, il nous explique pourquoi il nous a créés en différentes communautés. Non seulement Dieu nous demande d'aller parler avec les autres, mais il nous enseigne comment le faire à la sourate 16, verset 125. Il est important de noter que l'islam ne se contente pas d'accepter les autres religions du livre, mais il demande aux musulmans de respecter les lois antérieures. Sourate 2, verset 136. Le prophète Mohammed, paix soit sur lui, a dit : « Toute l'humanité est la grande famille de Dieu. Celui qui est bienveillant envers les créatures de Dieu, Dieu lui sera bienveillant. » Prior to the COVID-19, man was living a life of happiness and contentment, freedom. Beyond all these phases, there is one which is more important, the connection, the spiritual connection, the heart-to-heart connection, the soul-to-soul connection, where every faith, irrespective of caste, creed and color, started helping each other through solidarity. There was a universal solidarity. We were just like the lamp. The lamp is the world, the wick our ego, and the flame is the oneness that we experience with the COVID-19. Pandan Covid, nou leker pa ti res vid. Sa ki ti ena, ti partaz avek so kamarad ki pena. Lape avek noumem, lape avek nou vwazin, lape dan nou pei, lape dan liniver. There is only one religion, religion of humanity and love. Om Shanti, Shanti, Shanti. Dan bann moman de detres, tou Morisien ansam nou ser nou koud pou sov nou ti Lil Moris. Wakasho kre mare nwar. Morisien netway li avek mari imin. Moris kouma sa zardin ki ena tou kalite fler ek tou kouler fler. Ki so kouler petal ek so parfin donn nou, nou idantite morisien. Nou model de viv ansam inn fer ki boukou bann om relizie de renon internasional finn vizit nou ti lil, kouma le Pape Jean-Paul II, le Pape François, Archbishop Desmond Tutu, Murari Bapu, Guruji Amit Maharaj, Maulana Abdul Alim Siddiqui, Maulana Abdul Rashid Nawab. Zot tou finn amenn mesaz de pe, damour, de solidarite ek inn vers zot benediksion lor nou ti lil. Ena boukou nou bann om relizie morisien ki finn gagn bann rekonesans o nivo internasional, kouma le Kardinal Jean Margéot, le Kardinal Piat, Larkbishop Ian Ernest, Dokter Gangoo du Arya Samaj, le Profeser Parvez Karimane et tant d'autres. Mwa, mo gagn lokazion antrenn plizier lekip, e mo kapav dir ou, se ki tou bann lekip ki mo'nn antrene finn ena tout le kominote. E partou kot mo'nn ale, selman Australien. Osi, mo'nn travay dan plizier kolez, dan kat kolez, E tou le kat kolez, sete alepok, e mo kapav dir ou ki ena so indou, so kretien, so mizilman, tou sa bann zanfan la ti ansam. Lontan, ou pe ale, ou pe al kot enn dimoun, kelkeswa lakominote ki li ete, li pe ranpli so box pou li fer li plezir, li kontan, li donn tou bann zafer koumsa, li inexplikab. Nou bizin pans antie lemond enn sel fami. Sa enn sel fami la, se pa pou ena laenn, pa pou ena koler, pa pou ena laraz, e lerla pou trouve ki antie lemond pou vinn enn sel fami. Si nou get dan retrovizer, ena trwa epizod ki pa fer nou fier ditou: 1965, 1968 ek 1999. Violans la ti amer. Pandan ki lager amenn destriksion, lape amenn konstriksion. Pandan ki lager fer frer vinn lennmi, lape konsolid lamitie. Fode pa ki sa repete dan nou listwar. An 2016, legliz Sin Franswa Zavie inn instal enn stel dan so lakour an memwar de bann viktim de violans de 1968. Pou ki Lil Moris rapel sa evennman la e ki li kapav konstrir enn lavenir kot bann diferan ras, kilt, kiltir e relizion koexiste an armoni. Zordi, Lil Moris pe dir avek veemans, pli zame sa. Pandan ki sertin pei Covid pe ronz zot, lager pe martiriz zot, nou, dan Moris, nou pe viv pwason dan delo, enn kiksoz dan so labsans ki nou konn so valer. Priye ki nou bann valer ki nou ena dan nou pei, li res lamem. Le Talmud, il y a 2000 ans, posait une question qui opposait les deux grandes écoles de l'époque, Shammai et Hillel, au sujet d'un point crucial. Était-il possible de résumer ce que représente la religion juive ? Shammai répond qu'il était impossible de le faire. Hillel, quant à elle, répond : Ve'ahavta lereacha kamocha, aimer son prochain comme soi-même. L'objectif final est donc de s'informer, de s'assurer du bien-être physique et moral de son prochain. Nou montagn napena lor, nou later napena petrol. Nou trezor se nou pep. Nou bot se linite. Nou kapav pa mem orizinn, me nou tou frer dan limanite. Nou tou Morisien. In the Brahma Viharas, the Buddha taught about love, happiness, joy, and equanimity. He always emphasizes on compassion. He said that compassion should be generated by all human beings, as it will lead towards unity, peace, harmony, and fraternity. Our knowledge of God is not primarily based upon rationality, but based upon experience. We experience God through the holy sacraments, but also when we connect to people who are in pain. Therefore, in each and every single Orthodox liturgy, we pray for all those who are afflicted and all those who are sick, regardless of their faith. Pandan le siklonn Carol, ki ti enn siklonn terib, sa tape partou. E on regarde nouzot, le vwazin ki ete tou pre de se nou, ler mezon ki parte. Alor, on ale, mes frères et moi, on allait secourir ces personnes, c'était un peu plus âgées, et on les a ramenés chez nous, on les a donné abri. Ils sont restés chez nous. Même si c'était pas même que faith que nous, on les a accueillis. Je dis vive l'île Maurice et vive la bonne entente qui existe. करौ प्रणाम करयुगपाणि। We all belong to one family. Konsey de Relizion inn esey trouv enn mwayin ki pou fer pas sa mesaz interrelizie la par ledikasion. Konsey de Relizion inn lans enn program dan bann lekol ki apel Peace and Nation Building. Sa kour la inn etabli a led de nou bann reprezantan de sak relizion pou zot fer valwar bann verti ki ena deryer sak relizion e kouma promouvwar e ankouraz le savoir du vivre ensemble. Ladiferans res enn nesesite de vi. Linite dan ladiversite, se enn sel mwayin ki pou amenn lape dan nou pei. Anou batir nou destin lor bann valer iniversel. Mauritius is a multi-religious country, and we have around 15 different religions. For a peaceful and harmonious society, we all should recognize this fact, and we have to accept it. All religions preach the same core values. Therefore, to maintain peace and harmony in our rainbow island, we need to go back to our own sacred texts, which teach us about love, tolerance, brotherhood, and compassion. To keep Mauritius a heaven and a model to the world, it's our choice.